дукха жима волуш Ӏийса хьаьжас цхьана гуламехь долчу хенахь цхьа дийцар дийцира цо. И дийцар цхьана стагах лаьцна дара иза, оцу стага АллахӀ Дала цхьа доккха дика дина хиллера оцу стагана. АллахӀ Дала доккха ниӀмат делла хиллера оцу стагана. И ниӀмат хӀун дара хьуна аьлчахьа, йиънарг ловш вара иза, цунна дегӀана ца там ца хуьлуш, и дегӀах и йиънарг дӀакъаьсташ вара иза. Цо и дуьйцучу хенахьа, цо цхьа доккха ниӀмат делла стаг вара иза, доккха Дала дика дина стаг вара и аьлчахь, вай ойланна царна сразу догӀуш долу хӀума хӀун ду? Дала цхьа баккхий бахамаш я цхьа пачхьалкх, цхьа доккхий хӀумаш ойла коьрте догӀу, цо далийна долуш долу и диканаха дукхахьолахь болу адам цецдолу, и хӀун дика ду дан ойла. Амма кхин а тамашийна цец воккхуш волу хӀума хӀун дара хьуна аьлчахь, цо и дуьйцучу хенахь, иза ладугӀуш хилла болу цунна хьалха и баккхий нах, массо а цхьабосса церан йойла вовнаш, ма доккха ниӀмат ду иза, ма доккха ниӀмат ду иза бохуш, уьш цунна тӀетара, иза гуттара а тамашийна долуш хӀума дара. Оцу хӀумано гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлчахь, вай адамна царна долуш долу цхьа сифат ду, и сифат хӀун ду аьлчахь, Дала вайна дина долуш долу диканаш, вайна Дала делла долу ниӀматаш, оцу ниӀмат я адаман шегахь дуйла ца хаьаш хуьлу иза, я цунна дуй нагахь санна цхьаммо аьлла цунна хууш делахь, цунна ма-барра мах ца хаьаш хуьлу цу хӀуманна, и шегара дӀахаддалц. И цу ниӀматех валлалца цунна мах хаьаш ца хуьлу, я и ша ниӀмат дуй хаьаш ца хуьлу цунна, я цу ниӀматан ма-барра мах хаьаш ца хуьлу. Вай адамийн царна долуш долу сифат ду иза. Цул тӀаьхьа вай цхьа кхин хӀуманна царна цхьа масал далийчахьа, цхьа кеман чохь воьдуш волуш цхьа сурт хӀоьттинера, цхьа зуда цхьа масех шен бер царна оцу кеман чу яьлла, шайн хьагуш долу суьрта царна шайн цхьа таро йолуш бу уьш, тӀекӀал тӀе бераш ду цунна, масийтта бер ду цунна, жимах дерг ши-кхо шо долуш бер ду цунна. Оцу бере са ца гатдайта, ша ца хьийзайта, цо цунна кара цхьа планшет елла, и хьагуш шайн йогӀучарех яц и планшет. Оцу беро цу тӀехь цхьа мультик хӀума хӀоттийна делахь, цхьа хӀуманна царна цхьа Ӏехалуш ду и бер. Оцу беро ша жима хиларе терра, оцу неӀ бохал масийттаза охьатуьйхи и планшет. Цо и охьатухуш, тӀаккха цу тӀехула мужалт хилар бахьанана хир ду иза, тӀаккха лаьттахьа цхьа иза кеман чохь истанг санна хӀума хилар бахьана а хир ду иза, тӀаккха ша цхьа охьакхетачу хенахьа, и цхьа ши удачно охьакхетар а хир ду цунна, и масийттаза охьакхетча хӀума ца хили оцу планшетан. Амма тамашийна долуш долу хӀума хӀун дара хьуна аьлча, оцу юххехь йолуш йолу оцу нанас цо хӀораза охьакхаьчча, цхьа а тайпа шек дӀа а йоцуш, делахь кхунна хӀун хили те, юьйхи теша, я цхьа трещина ели теша, хӀума-м ца хили те аьлла шек йоцуш, цо иза охьайоьжнарг цхьа 200 рублей делла, цхьа пластмассовый игрушка хилча муха хир дара? Оцу игрушкан саготта хир вац кхин цхьа а стаг а, и игрушка охьайоьжча, кагъелехь хӀума а дац, кхоьссина дӀайогӀуьйтур ю, келлиг оьцур ю аьлла, оцу чот йийла йолуш хӀума дац иза, оцу кепара цо и охьаетташ йолу цо и планшетана цхьа а тайпа шек йоцуш, хьаоьцу лаьттара цунна дӀакховдош, кхин цхьа а тайпа цхьа цу зудчунна реакци йоцуш, сурт дан дӀахӀуттуш дерг. Оцу хӀумангахьа вайна чулацам хӀун бу хьуна аьлчахьа, АллахӀ Дала башха-башхалла адамашна хьолаш делла. Амма иза цхьа миска стаге оцу зудчун хьал дӀакховдийна хьукум дехьа ахь аьлчахьа, цунна тӀехь цунна паччахьалла делла, хьайн юкъа долуш долу хьукум де аьлча, оцу стага хӀун эр дара оцу миска стаго? Цо и зуда зуламло ю эр дара цо. ХӀунда аьлча Дала шена делла долуш долу хӀуманна шукур деш яц и, тӀалам беш яц и, хам беш яц и эр дара цо. Цо деш дерг зулам ду, нагахь санна шениг цунна хьукум делчахьа, и таӀзаран хьакъ ю иза аьлла, цу бахамах дӀаяккха догӀу иза, бахам цуьнгара дӀабаккха догӀу, къайле хаа догӀу аьлла, эр долуш дара. Амма вай адамаша, вай ма-аллара, хьолаш башха-башхалла вай хиларха, АллахӀ Дала вай ойла йича кхидӀа цхьа ниӀмат далаза цхьаллиго цхьа а стаг вац, цхьа ниӀматаш Дала далаза. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху, баӀда аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, алиф лам мим, заликал китабу ла райба фихӀи, хӀудан лил-муттакъин. АллахӀ Дала хӀара китаб бу, хӀара Къуръан, хӀара шен чохь цхьа а шеко йоцуш, хӀара нийса неӀ бу хьуна, нийса неӀ бу хьуна хӀара Делах кхоьруш болчу нахана. Ахь тӀаьххьара долуш долу аяташкахь юха билгалдоккху, и Делах кхоьруш болу нах, уьш муьлш бу аьлла: «الذين يؤمنون بالغيب». Уьш бу хьуна уьш, шаьш къайлина долчунна ийман диллина, ийман цунах тешаш берш бу хьуна уьш, оцу АллахӀах, оцу къематдийнах, шайн дийр долу хьесапах, оцу даим хир долуш долу дахарх, оцу хӀуманах тешаш берш бу хьуна уьш. «والذين يقيمون الصلاة». Цул тӀаьхьа бу хьуна уьш, шайн ламазаш, шайн Ӏибадаташ дӀахӀиттош берш бу хьуна уьш, «ومما رزقناهم ينفقون». АллахӀ Дала шайна делла долу рицкъанах, и рицкъ ца деллачунна, кӀезиг деллачунна, цунна царна доькъуш бу хьуна уьш, цунах цхьа дакъа деш бу хьуна уьш аьлла, оцу аятехь тӀекӀал тӀе хьадогӀуш, хандешнаш царна билгалдина, действеш царна билгалдина сифаташ ду цигахь. Тешаш берш, ламазаш, Ӏибадаташ дӀахӀиттош берш, Ӏибадаташ деш берш. СагӀанаш догӀуш, закаташ догӀуш берш аьлла, ерриге карархиъначохь ду цигахь далош дерг. Амма оцу юккъехь цхьа дош ду, «ومما رزقناهم», аьлла, АллахӀ Дала дӀаяханчу хенчохь, оха шайна делла долчу, хьалха делла долчу рицкъанах аьлла. Шайна луш долу рицкъанах ца боху АллахӀ Дала, шайна делла долуш долу рицкъанах аьлла, Ӏеламнаха оцунна билгалдеш боху, рицкъ АллахӀ Дала ша дуьнен чу волчу дуьйна адамна дуккха а ниӀматаш дина. Вай хьалаьцчахь оцу далийна долу, оцу планшет царна долу масал вай юха хьалаьцчахь, вай юха далийчахьа, вай, масалан, хьо цхьа Африкехь болу цхьацца болу нах хьалаьцчахьа, цхьа пластиковый, оцу шишанашах шайна ша шлёпкаш еш дезаш болу нахе вай динчахь, вай далийра масаллехьа, цхьа 200 рублей доьхуш, цхьа пластмассовый игрушка охьаетташ санна, кхин цунна дош ца хетара бохуш дерг. Оцу нахана, оцу Африкехь болчарна и 200 рублей доьхуш йолу и игрушка а тахана оцу кеппара мехала хетар йолуш. Амма уьш а бац Дала цхьа ниӀматаш ца делла. Ког, куьг, Дала дуккха а бӀаьрса вай тӀехь дагардан доьлчахь, АллахӀ Дала боху, вай хьекъал тӀекхуьур дац, вайна хуур дац и ниӀматаш. И ниӀматаш вайна маца хаьа, вайга уьш дӀадаьлчахь деана, цунна мах ца хаьа вай, я хийлаза ниӀмат вайгахь хилий а ца хаьа вайна. Оцу кеппара ду адам. Делан Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь боху: «يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة». ХӀора стаганна, хӀора ша Ӏуьйренга ваьлчахь, шен дегӀан тӀера хӀора гуттарган тӀера сагӀа далар цунна тӀехь хьакъ ма ду боху цо. ХӀора дегӀан тӀехь йолуш йолу гуттаргаш тӀера сагӀа далар цунна тӀехь хӀора адаман, хӀора Ӏуьйренга ду шуна иза боху. Цунна тӀехь ду иза боху. ТӀаккха боху Элчано, кхидӀа боху: «وكل تسبيحة صدقة». ХӀора ахь олуш долу «СубхьаналлахӀ» олург сагӀа ду хьуна боху. «АлхьамдулиллахӀ» сагӀа ду хьуна. «Ла илахӀа иллаллахӀ» сагӀа ду хьуна. «АллахӀу акбар» сагӀа ду хьуна. Ахь дика хӀума де алар сагӀа ду хьуна. Ахь вон хӀума ма де алар сагӀа ду хьуна боху. Иза дерриге а вайна хьехийна долуш долу сагӀанаш меттахӀоттош, и адаман тӀехь долу хьакъаш меттахӀоттош боху тӀаккха иза хьадисан чеккхенгахь ду хьуна, саго ши ракаӀат суннат ламаз Ӏуьйра малх хьалабаьллачул тӀаьхьа делкъа хиллалц долуш долу духьа олуш долу ламаз. Вай хьалха баккхийчара аввабин олуш а хилла цунах, цхьацца долу хьадисашкахь иштта а деана иза, амма коьрта йолуш йолу цунна цӀе духьа ламаз олуш ду. И духьа суннат ламаз ву, и дерриге а кхачам бо хьуна оцу цунна дала дезаш долу сагӀанашна тӀера боху иза. Кхечу хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 360 гуттарг ю хьуна боху адамийн дегӀаца цхьаьна боху цо. Оцунах саго хӀора денна цо сагӀа дала а дезаш. ТӀаккха боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш, тӀаккха сахьабашна маьхьарий бевлла: «Я РасулаллахӀ, шаьш оццул сагӀанаш хьан лур ду шайна? 360 гуттарг хилчахь, хӀоранна тӀе сагӀа дала дезаш хилча хӀора денна?» ТӀаккха элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аша маьждиг чохь уборка яхь, аша маьждиг чохь цӀано яхь, иза и кхачам бу шуна», элира цо. «Я некъа тӀера нахана новкъа гӀерташ йолу хӀума аша дӀаяккхар, иза кхачам бу шуна», элира. И аьтто шу бацахь, и вай дуьйцуш долу ши ракаӀат духьа суннат ламаз мукъана дойла аша аьлла, и дийр ду, и дар цо кхачам бийр бу шуна, элира цо. Оцу кеппара АллахӀ Дала вайна дина, вай ойланаш йичахь, вай хьалаьцчахь, вай хӀора Ӏуьйранна самаволу саг. Самаваьлчахь, вай хӀоранна а долуш долу хӀума ду иза, вай хӀун до? Вай иза мега будильник тахана йолуш йолу и телефон хьаийци вай, и отключить би вай, вай цу тӀехь еана цхьа сообщение хир ю, кхин хир ю, делахь хӀун сообщение ю аьлла, вай цхьа ойланаш дӀаюьйлели, иза ламаз эца деза, ламаз дан деза, хӀума яа еза, кхидӀа, кхидӀа вай дӀадоьдуш долу, вай цхьа самадовлар царний, цхьа охьадоьдуш хи хилчахь дахар цӀе йолу хи ду-кх иза. Цу хи чу иккхина, цу хи чу сразу дӀавахьар муха хуьлу, дӀавижжалц. Оцу кепара адамийн даха иштта дӀадоьду вай, хӀора денна а дӀадоьду вай иза. Амма вай ца еш йолу ойла хӀун ю, хьо Ӏуьйранна хьалагӀаьттина, хьайн когаш тӀехь дӀаволавелчахь, хийлаза вайла дика нах бу, хьалагӀаьттина дӀабуьйлабала лелаш болуш. ХьалагӀаьттина вай санна дӀа ца лелаш, АллахӀ Дала хӀора денна вайна хьалуш долу ниӀмат ду иза. Хийла стаг ву бӀаьрса доцуш, шен луъучу дӀаваха йиш йоцуш, цхьаьнга ала а аьлла, хьанех со вигахь аьлча бен, ваха йиш йоцуш, хийла стаг ву. Хийла стаг ву дийца мотт боцуш, Дала делла долу ниӀматаш ду уьш, ниӀматаш. Вай вешан дац уьш, АллахӀ Дала делла ду уьш, хӀора денна луш ду уьш. Коьртаниг хӀун ду, и хӀора денна луш ду вайна и ниӀматаш. И ниӀматаш вай ойла йичахь, вай цунах ца беш болу хастам. Вайн цхьа наггахь дагадатарло, цхьа хӀума вай хьахдичахь, алхьамдулиллахӀ, Дала куьйгаш делла суна, дийца мотт белла суна аьлла. Цхьа мотт ца хууш стаг йичахь дагадогӀу вай, цхьа секундехь вай алхьамдулиллахӀ аьлчахь, кхачам буй вай, вайн Дала делла долуш ниӀматан, вай беш берг аьлла, вай ойла йичахь. И хӀуманаш дуккха а, дуккха а ду уьш. И дерриге ниӀматаш, и дерриге вай хьадуьйцуш долу денош вай ойла йичахь, мел доккха хӀума ду иза, амма АллахӀ Дала, АллахӀ Дела къинхетаме ву. Вайна моьттучул а къинхетаме ву иза. Вайна ца хетачу кепара, вайна кхетам, вайна кхетаме ца догӀучу кепара АллахӀ Дела къинхетаме ву. Вай массо а хӀуманца, вай хьадуьйцуш долу, ахь дохуш долу тасбихьашца, ахь дохуш долу астагӀфируллахӀца, хьуна массо а хӀуманца АллахӀ Дала хьуна и хастам бар, шен вай хьо тӀехь долуш долу хьакъ кхочушдар дӀаяздеш. Оцу дуьхьа суннат ламаз ши-кхо минот йоккху цо, оцунца хьуна и кхачам дӀабазош. Ахь дохуш долу астагӀфируллахӀца хьан къинош АллахӀ Дала гечдеш. Дала доуьйтуш долу рузбан ламазца хьан къиношна гечдеш. Хьан боуьйтуш болу мархӀибатца хьан къиношна гечдеш. АллахӀ Дала я кхин цхьа йолу, вай дахарехь мел дукха даьхна вай, вай ойла йичахь мел дукха денош дӀадахна вай. И АллахӀ Дала я цхьа хӀуманца, цхьа халонаш тӀехӀиттар, цхьа лазарца хийла иза, АллахӀ Дала цӀандеш. АллахӀ Дала вай кхин а долуш дуккха хӀума АллахӀ Дала вай гечдеш. Дуккха вайн ца хууш дерг Дала гечдеш. АллахӀ Дела къинхетаме ву, амма адаман тӀехь дерг шен ницкъ кхочу барамехь, къаьсттина хӀокху мархӀибаттахь вайн само ян бахьана ду вайн. ХӀунда аьлча вай меца ду. Вай меца ду, вай оцунца вай хьекъале коьрте да деза вай, хийла нах бу-кх и яа хӀума йоцуш. Вай оцу суьйранна, вай дукха хьолахь долу хьал ду вай дуьйцуш дерг, вай массеран хьал ца девза вай. Амма суьйранна чохь бакъ кхача бу, и суьйранна вай сахьташ лар ду вай. Амма хийла нах бу, шаьш юха яа хӀума маца йолу ца хууш нах бу. АллахӀ Дала Ӏалашдойла массо а. АллахӀ Дала шен шукур дечарех дойла вай. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Иза оцу хӀумангахьа вай къаьсттина хьо мархӀибаттахь, вай хӀора йогӀуш йолу хан, вай само даима ца йогӀу и само, машинахь воьдуш вогӀуш хийла хьо, арахь вогӀуш воьдуш хийла хьо, муьлхха цӀахь цхьа хӀума деш хийла хьо, хьайн дага ма деънехь. АлхьамдулиллахӀ ала, субхьаналлахӀ ала, астагӀфируллахӀ ала, ахь Деле хьехавар, вай къаьсттина хьо мархӀибаттахь яйъеш йолу само ю иза, АллахӀ Дала вай делла долуш долу, дуккха а долуш долу ниӀматаша. Цул совнах вай ойла йичахьа, кхечу кхин а дакъанаш ду баккха оцу. Вай хьехийна долуш долу, и Дела хьехавар а, дуьхьа суннат ламаз, кхидолу вай дика белхаш а, вай берриге хьехийна долуш болу. Цул совнах кхин сенца дийр дара адамо шукур аьлчахьа, вай хьахдира: «Ва мимма разакънахум юнфикъун». АллахӀ Дала шайна делла долу рицкъанах дакъа деш бу уьш аьлла. Иза рицкъ бохуш долу хӀума юкъа догӀун бах, бекъ бахам беана ца Ӏа цуьнан. Цуьнан хьуна АллахӀ Дала делла долуш долу. Хьуна ницкъ беллехь, хьуна ницкъ а бу хьуна цу юкъахь, вовсиза волчун ахь гӀо дар. Хьуна Дала хьекъал деллехь, хьекъалан кӀаргеш йоцуш волчунна, йоцуш волчунна цунна гӀо дар. Нагахь санна АллахӀ Дала хьуна цхьа корматалла еллехь, и корматалла йоцуш волчунна ахь гӀо дар, оцу хӀумангахьа иза а ду хьуна бакъ шукур, ахь хьайн Дала делла долуш долу рицкъанах долуш долу хӀума, ахь хьайн доцучунна, цунна ахь дакъа дар, ахь цунна гӀо дар, иза а ду хьуна бакъ оцу вай дуьйцуш долу шукурах. Амма муха дан деза и гӀо аьлча, цхьа меттиг ю цигахь билгалъяккха йиш. Дан мегар дац хьуна и бакъ, ахь деш дерг цӀена Делан дуьхьа хила деза хьуна бакъ. Ахь деш дерг цӀена Делан дуьхьа хила деза хьуна, цунна тӀаьхьа ахь дина долу диканна тӀаьхьа тӀехтохам болуш хилахь, цунна ял дукха-дукха оьшуш хьуна бакъ. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху: «Я айюхаллазина аману, ла тубтилу садакъатикум билманни вал аза». ХӀай ийман диллина долуш долу нах, шаьш луш долу сагӀанаш хӀаллак ма делаш, эша ма делаш, сенца? ТӀехтохарца. Ас хьуна хӀокхахь дика динера бохуш, тӀехтохарца. Уьш эшадай, гӀелдай дӀа ма дахалаш бохуш. Кхечу аятехь боху АллахӀ Дала: «قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها عذاب». СагӀа далар доккха хӀума ду, хазлуш а доккха хӀума, доккхачу сагӀанах дуй хаьа вай, амма хьаэцна хӀума дӀаялар доккха хӀума ду, амма АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху, хаза аьлла долуш долу дош, я цхьана стага цхьа хала гӀертар дича, хьо цунна къинтӀера вала, уьш доккха хьуна ду хьуна боху, ахь сагӀина цхьа хӀума а яьлча, ахь цунна тӀаьхьатохам бичахь. Ахь тӀаьхьа тоьхна, ас хьуна хьо меттехь хӀара дика динера аьлла, я нахана хьалха цу стагана цатам хилийти ахь, эхь хетийти ахь, оцу меттехь ахь тӀаьхьа балош цатам болуш, ахь делла долу сагӀанал а хазлуш а гӀолехь ду хьуна боху, хьо къинтӀера валар а гӀолехь ду хьуна боху. Цундела иза ахь деш дерг а, иза вай дуьйцуш долу шолгӀа дакъа, тасбихьаш, кхидолу дика белхаш дӀадоьлчахь, Дала хьайна деллаш долу рицкъанах жима цунах дакъа дар. И дакъа дар аьллачохь, кхин хӀун ду цигахь хьахо догӀуш дерг? Цигахь хьахо догӀуш ду хьуна, оцу стага, со сайна дика хиллачунна царний со дика хир ву, соьца царний хӀокху стага дика ца дира бохуш дерг а бусалба динехь. И дуй те дикалла боху вай? И цунах гӀо дикалла боху вай? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏукъба бохуш цхьа сахьаби хилла, цхьана дийнахь тӀе а веана: «Я РасулаллахӀ, — аьлла цо, — я РасулаллахӀ, баллигӀни, ахбирни би фадаилил аӀмал», — аьлла цо. «Я РасулаллахӀ, дийцахьа шега, лаккхий тоьлла долуш йолу Ӏамалшах лаьцна дийцахьа шега. Тоьлла йолуш йолу Ӏамалш муьлха ю алий дийцахьа», — аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Я Ӏукъба, сил ман къатаӀак, ахь гергарло дӀатасахь хьайца хадийначунца. Ва аӀти ман хьарамак, ахь сагӀина хӀума ло ахь хьайна ца елла волчунна. Хьайна ца елла волчунна сагӀина хӀума ло ахь», — элира боху Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Лакхара тоьлла йолуш йолу Ӏамалш ду цигахь дуьйцуш дерг а. Оцу кепара ца го ша нучийнахь, хьо суна хьа а ца елира аьлла, хала ца деза боху. Бусалба динехь баккъал долуш дикалла хӀун ю, шена хьа ца елла волуш волу стагана, цо хьа ца елира суна хьалха, амма хӀинца аса дӀалур ю аьлла, хьайгара дикалла дӀагайтар, иза ду хьуна боху аса. Цул тӀаьхьа вай хьахийна долуш долу тасбихьаш, дуӀа, ламаз, кхидолу дика белхаш, хьуна Дала делла рицкъанах дерг декъар, дакъа дар хьайн кхечунна, иза дерриге шукурш дерг дийцчахьа, кхин хӀун ду теша аьлчахь, ду хьуна боху, ахьа мукӀарло дара, и Дала делла долу ниӀматаш хьан хьекъал тӀекхуьур доцуш хилар. Цхьа агӀо, цхьа мукӀарло ду хьуна, шолгӀа мукӀарло, ахь хьоьга хьо воврасиза хилар, цунна шукур даргахь. Кхин хӀумма ца хилча, Дала вайх бусалбанаш дар, оцу бусалбанаш дар царний даим хир йолуш йолу ялсамани ниӀмате йолуш, ялсамани яккха вайн аьтто пурба далар, вай цунна ойла йича. Вайна Дала делла долуш долу оцу ниӀматан вай шукур деш, сужде аьлла, 1000 шарахь йичи, кхачо хир ма бацара цунна. Вай воврасиза хилар, оцунна тӀехь вай мукӀарло дар. Цул тӀаьхьа ду хьуна, ахьа Дала делла долуш долу хьайн ниӀматаш ахь дийцар. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Ва амма би ниӀмати раббика фахьаддис», хьайн Дала делла долуш долу ниӀматаш дуьйцуш хилахь. АллахӀ Дала хӀара дика дина вай. Вовшахкхеттача, хьоьгахь, кхечанхьа, хьайн доьзалехь, хьайна дага ма деъна, Дала дина дика ду вай. Дала рицкъ делла вай. Дала хӀара дина вайна бохуша, и алар са бу. Вай цхьа накъосто дуьйцу, шайн ден-нанас боху, хӀу, яа хьуна, охьа ма суссу. Цхьана хенан чохь шайн лайна йолу мацаллина мел дукха шераш дӀадевлла. ХӀу, ша яа хьуна, охьа ма суссу алар боху цо. Иза соьл тӀе яа хьуна жигара юр боху цо. Варени елахь башха лаьцна, вай чайна царна тӀемалш вай баш яа хӀума ца лору иза. Башха лаьцна муьлхха хьовла хийла иза. Цхьа яа хӀума, ши яа хӀума, кхо яа хӀума бохуш, жигара юр боху. Олур боху цо, Ӏалилай, вагахь ворхӀ яа хӀума ю-кх, вагахь бархӀ яа хӀума ю-кх олий. ХӀораза шераш дӀа а яхарха, хӀораза алар боху цо иза. ХӀунда и ниӀматаш дуй, и шена хало гина дела олуш ду цо иза, амма Дала вайна делла долу ниӀматаш дийцар а цу шукарх ду хьуна боху. Цул тӀаьххьара цу шукарх хӀун ду? Иза хьуна хьан цхьа хӀуманна тӀехь аьтто бели. Оцу меттехь цхьана стага хьан аьтто бели хьо хӀунга аьлла, хьо хастийча, хьо я хьо каде ву аьлла хастийча, иза АллахӀ Дала делла ду иза, ахь билгалдаккха. Ахь алара, цхьа хӀумангахь хьан аьтто баьлча, цхьа хӀуманна ахь цхьа нахана гӀо дича, хьо Дела реза хила аьлча, ахь алара, АллахӀ Делан ниӀмат ду хӀара, АллахӀ Делан къинхетам бу хӀара. Сулайман-пайхамар муха аьлла, хаза дешнаш ду уьш, юха-юха далош а, юха-юха ойла еш бакъал доккха хӀума ду иза. Шена Дала делла долуш долу и паччахьалла, иза Билкъис, иза цуьнан Ӏарш, и трона хьадара аьлча, ша цхьаммо оццул сиха дахьар ду, вукхо хӀоккхул сиха дахьар ду ша бохуш, цара и далийча, Дала дина долуш долу. Сулайман-пайхамар Дала дина диканаш ма ду уьш. ХӀун дара цо аьлла? Кураллийра цо шен Дала шегахь болуш болу, шен куьйгалла кӀелахь болуш болу нехан, шегахь йолуш йолу паччахьаллин куьйга кураллийра цо, ца йира цо. ХӀун элира цо? ХӀара Дала шена дина долуш долу дика ду элира цо. Дала делла ниӀмат ду, Ша зуьйш, ша шукар деш хир ву вац хьо, ша зуьйш дера Дала ниӀмат ду шена иза. ТӀаккха элира цо, АллахӀан шукар деш верг шена диканна деш ма ду цо иза. АллахӀан стаг шукар деш вацахь, АллахӀ Дела оьшуш ма вац хьо, Ӏаламаш вообще хьаштиг ма вац, элира цо. Баккъала ма анди даккхий дешнаш ду уьш. ТӀаьхьара оцу шукар дарх дакъа догӀна ахьа, массо а хӀуманна тӀехьа хьайн само еш, аса хьайга кхаьчна долуш долу дика, аса АллахӀ Дала делла дика доккха аьлла, ахьа и билгалдаккха хьажа, и ахьа билгалдаккха. АллахӀ Дала шен шукар дечех дойла вай. АллахӀ Дала ша реза долуш дикачу дайшах дойла вай. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху: «فإذا قضيت الصلاة», шаьш рузбан ламаз дина доьлчул тӀаьхьа, «فانتشروا في الأرض», шу шайн лаьтта тӀехь дӀасадаьржалаш боху. «وابتغوا من فضل الله», аша АллахӀ Дала, Делан рицкъан диканаш, рицкъанаш лохуш, аша шайн бахьанаш леладелаш боху. «واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون», аша АллахӀ Делан дукха хьехавелаш, хир дац те шу декъала хилчарех. Вай цундела, вай тахана рузбанара арадовларца вай дахар юха оцу уьйтӀахь ду вай дийцина долуш долу и хи, дахар хи бохуш дерг. Оцу хи чу лелхий дӀадоьду вай, вайна тӀехь дерг хӀун ду, вайна тӀехь само яра, вай оцу АллахӀа хьехавара, оцу АллахӀан хастам бара, Дала вайна дина долуш долу диканна шукур деш, массо а агӀор вай бахьанаш леладара. АллахӀ Дала оцу тӀехь совдохийла вай, АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла.